Di sebuah desa terpencil, Provinsi Sumatera Utara, berdiri sebuah bangunan tua bekas bioskop yang sudah tidak beroperasi. Konon katanya, bangunan ini sudah ada sejak zaman Belanda dan dijadikan pusat hiburan rakyat di masa itu. Namun, di balik bangunan yang megah ini tersimpan cerita menyeramkan. Banyak orang-orang bilang kalau bekas bioskop ini angker dan tak ada yang berani mendekatinya. Di tahun 90-an, bioskop ini sangat populer di kalangan anak muda maupun tua. Tapi seiring berkembangnya zaman, banyak bioskop-bioskop modern dibangun. Hingga bioskop tua ini seakan kalah bersaing dan akhirnya ditutup. Hal inilah yang menjadi penyebab bangunan ini terbengkalai hingga mengundang misteri berbau mistis di dalamnya. Mulai dari suara-suara misterius hingga penampakan kuntilanak maupun gundurwo. Meski sudah tidak aktif, namun suara-suara misterius sering terdengar dari dalam bangunan. Seperti suara film yang sedang diputar dan riuh suara pengunjung. Masyarakat percaya kalau suara-suara tersebut berasal dari makhluk halus yang seakan tak rela bangunan ini dilupakan. Sebuah pengalaman gaib dialami sepasang sejoli dari luar daerah. Awalnya sepasang kekasih ini hanya berniat jalan-jalan di desa ini. Namun mereka merasa terpukau setelah melihat bangunan bioskop yang ada di sana. Bentuknya yang unik dengan nuansa klasik membuat mereka tertarik untuk masuk ke dalam bioskop tersebut. Karena tidak mengetahui seluk-beluk tempat ini, mereka pun tanpa ragu memutuskan untuk menonton sebuah film. Sesampainya di dalam bioskop, sepintas tak ada yang aneh. Hanya terlihat keramaian orang, sebagaimana bioskop pada umumnya. Setelah membeli 2 buah tiket, pasangan kekasih ini pun masuk ke dalam studio. Ternyata bangku-bangku sudah dipenuhi penonton dan hanya tersisa 2 bangku kosong milik mereka. Hampir setengah jam mereka di dalam studio, tapi film yang mereka tunggu tak kunjung diputar. Dengan perasaan yang bosan, keanehan mulai mereka rasakan. Baru mereka sadari ada yang aneh dengan para pengunjung di sana. Sejak awal mereka masuk ke dalam studio, tidak satupun orang-orang ini bergerak maupun bersuara. Dengan wajah pucat, mereka hanya terpaku. Dengan mata yang kosong, memandang layar bioskop. Suasana semakin mencekam saat lampu bioskop tiba-tiba padam. Pasangan kekasih ini pun sangat ketakutan dan ingin keluar dari tempat itu. Namun, baru saja mereka ingin bergegas, tangan-tangan dingin pengunjung di sana tiba-tiba mencekram tubuh mereka. Seperti ingin menahan untuk tetap tinggal di sana.
Beruntung, setelah berjuang sekuat tenaga, mereka akhirnya bisa lari dan keluar dari gedung bioskop itu. Tapi lagi-lagi mereka menyaksikan keanehan. Terlihat kondisi bioskop yang mereka masuki tadi begitu gelap dan usang. Nampak jelas bangunan ini telah lama terbengkalai, berbeda dengan apa yang mereka lihat di awal tadi. Akhirnya mereka sadar kalau hampir terjebak oleh ilusi makhluk gaib penunggu bekas bioskop.